Masz w sobie źródło nieskończonej siły. Pewnie pomyślisz sobie teraz, akurat, to dlaczego jestem ciągle zmęczona? Dlatego, że większość kobiet w Polsce osiąga swoje cele korzystając z siły energii męskiej, czyli nie z właściwego źródła. Większość kobiet ma energię żeńską zablokowaną albo uśpioną. Co ty na to, żebyś mi dała jeden dzień, a jestem w stanie to zmienić? Jeżeli spróbowałaś już wielu warsztatów, wielu ustawień, wielu terapii, a nadal czujesz niechęć, brak radości w życiu, zablokowany pas miednicy, sztywność w tym pasie, oziębłość, zmęczenie i nie wiesz, co masz robić w życiu, to zapraszam Cię na najbliższy warsztat intymnej gimnastyki, na którym będziemy uruchamiać Twoją żeńską energię, pracować z najpotężniejszą energią życiową. Bo intymna gimnastyka to nie tylko ćwiczenia. Robię turnę po największych miastach w Polsce. Najbliższy warsztat w Trójmieście, Gdynia, Gdańsk, Sopot już 23 marca. Dołącz do mnie i poczuj na własnym ciele, jak działa energia kobiecej transformacji.